Chiant decim Asì, per un troi segret, Asì era desmo tut, Tra i murs della tierra e i sepulcris il me mestri, E io da voghi erisut. O massima virtù, Che pars ciò cerclis gris timi menis, Dit givevi, com catiplas, Parla e sodisfa i mei desideris. Che che tastitombis a son distiras, Si potaresi ai odiù, A son già alças ducui cuillertis E da nissum badas. E lui a mi, A saran ducius sieras, Quanche da Iosefat qui A tornaran, Cun quei quarps che la sua Son stas lassas. Il suo cimiteri da sti bandi saan, Cei che cum epicuro A son buttas, Che anima e quarp Muars al stes timp a fan. Però alla domanda che ti mi fass, Chi dentri ti sarass subit soddisfatt, Coma pur il desideri che ti mitass. E io, Bono il meduca, I temps postat, Da te il cou me, Doma par disipuc, E tu acquist, Ti mi has ben preparat. O tu, Toscano, Che par la citat dal foc, Vifiti vascul parla così onest. Resta pur comu tu chi, In tal nostri loup, Dal tuo modo di tabaiare, Si capis prest, In tal qual nobil païs, Chi ti sos nasut, Che aquel forse ghi so istat Massa molest. Sto sungal era subit ben clar, Fou veniut, Da na tomba. Ma io mi eri vicinat pauros, Al meduce, E li mi eri teniut. E lui a mi ha dit, Sta fer, Se hat ho fatto, Iot la, Che farinata si alzat su. Ti lui io darà sdut, Adesca l'è levata. Io l'ho bevisà, Cui me vuoi fissat su. E lui si levava col pet e col affront, Coma se col infiera l'avess tanto su. E svelt, Culi so mangs il duca, E pront, Tra le tombis, Pocat mi veva via di lui, Dizint, Di secchi ti ghi dis, Ten ben cont. Arrivata piede alla sottomba, I so vuoi, Fissat mi vevin. E dopo, Un bel pucs degnous, Domandat mi veva, I tuoi parenti sono i cui? Io chiedi di ubbidì, Tut bramous, Nuia non vi avevi platat, Ma tut vi è rzut. Allora, Liseis al veva alzat, E lavous. Quanta arroganza, Contra di me canvut, Al veva dit, E contra i mes, E la me part. Così che do voltis, Io hai mandato sfou dal dut. Butà sfou sì, Ma sono tornati da ogni parte, Ghi hai dit, L'una e l'altra volta. Ma i vostri, Sanno han ben capito che art. Ha chiesto il ponte, Dalla tomba discoglerta, Io di si aveva fatto, D'un altro spirit, La musa, In genoglone, All'era, Vissin di un'ombra più alta. In ziro, Il aveva guardato, Con l'aria curiosa, Dunque, Il voleva io di si eri besou. E dopo, Avei consumato il curiosa, Planzin, Il aveva dita, Se tal tant'neri dolou, Di sta preson, Ti vas, Par altezza di un zeng, Mè fin, Dulla calè, Lato la sat fou. E io a lui, Duddi besou in oveg, Quel cal spetta là, Par chi, A mimena, Che forse il vostri guido, L'vevan disdeng. Se caldiseva, E la sogranda pena, Mi vevinzal, Non disto chi suggerit. Ma la risposta, Pò, Era così plena, Levat su a colt, Al veva sigat, Se hat udit, Dissu, Al avut, Non l'ese pi in vita, Il dol sluminda, I sovui, Non l'ven pi ferit. Quanché rindut si veva cont, Dall'esità, Che io fatti vevi, Prendi rispundighi, Colata l'era lì, Che par sempre il restà. Ma che l'altri, Dal co' ugranto, Sul secchi, Ghi aveva dita, Restata l'era, Col stessa spiet, Senza moto, Roba da nocrodighi, E allora subito tornat, Nacchè il primo soggetto, Se l'uva son boi, Salveva dì, Di tornà, Che la mi dà, Pi turmint, Di chi stulietto. Un cinquanta volti, Siodarà, Ampià, La musa, Di che si ora, Che chi ha regna, E ti saverà, Quanto pesca l'alto ornà, E se mai il mondo dolsa ti impegna, Dismi, Par sé, Sono sempre così spietà, Contra i mesi, Inta ogni solagna, Allora io, Lui, Il tormento, Il gran fracass, Che ha fatto l'arbia di rossa colorada, Propit così a fanfanta, Nostri palazzi, Vinti, Ciasat, Il ciaff, E datna sospirada, O chi non soistà, Doma io, Alveva dìt, Con razzò, Cui altri, I sois ut in strada, Ma, Doma io, I soistà, L'acalà soffrit, Ogni d'un, Pal mal della pura Firenza, Quel che tanta l'ha lottà, Pal so dirìt, Pal riposà, Dalla vostra siminza, Iluvevi preat, Liberai mi, Da quel dubit, Cal ten tut angropà, Dalla messienza, I sint, Chi sei sbondi, Iodi, Se hai ben capito, Se quel timp, Il varà con lui in davanti, Mal present, Nullu connosseis subit, Nullu, Io dìm, Com quel che d'illustri non dà tant, Li robis, Alla dìt, Ca ni son lontanis, Che tanti c'amor splint, Il duce pigrant, Picassi vicini, Ocasson, Piasson vannis, Pal nostro intelletto, E s'altri non veng, Nullu e i sa veng, Dalli robis umanis, Però ti pos capì, Chi no veng, L'inseg, Di podei connosi, Pi lontan, Di quel punt, Quanchè il futur, Sieratni è in plen, Allora, Cal dises, Con cui calera lì in davanti, Dit mi veva, I so i chi, Li capì di mille la stang, Che dentri a lei, Il secondo Federico, Il cardinal, Gli altri sull'io la sang, Si veva poiat io, E io viersi l'antico poeta, I vevi voltati pass, Ripensant, A quel parla, Che mi era parut nemic, Movuto si veva, E dopo, Così seguitant, Mi veva dito, Per se sotto, Così stupidit, E io gli avevi ben risponduto, Sinti in davanti, Ten cont, Di sé, Che l'atomino, S'ha capito, Contra di te, Che il Savio, Mi ha comandato, Adesso, Aspetta chi, Alla dito, Levanti il dito, Quanchè in front, Dal dolce rai, Ti sarass arrivato, Di che, Che il volibiel, Alla che gli ho dut, Daic ti saveràs, Da che ti so saviat, Un poc dopo, Il pie a sinistra, L'aveva metut, Lassat il mur, I veving, Ayer in gius, Vierci il mies, Per un troi, Calzevan tan aval, Che gli ho dut, I veving, Che da butafou, Mi feva des.